Kına yaktım ne diye? Vardığım yiğidimin çadırına kurban olayım diye. Başka ne diye? Kurban bayramında kurbanlığın sırtına. Alp'im cenge giderken avuçlarına yakmayı bileyim diye. Başka ne diye? Kulaklarımızda ezan-ı Muhammedi dinmesin, ecdad yadigarı töremiz daim olsun diye. Mutluluğun daim olsun Gökçe Hatun. Mutluluğunuz daim olsun Gökçe Hatun. Mutluluğunuz daim olsun Gökçe Hatun. Mutluluğun daim olsun kızım. Sağ olasın anneanne. Abla. Bitti beyim. Eyvallah. Bugün kutlu gündür dayıoğlu. Aşk her daim kutludur Ertuğrul Bey. Eyvallah. Bu dar günlerimizde sizin mutluluğunuz bizim de mutluluğumuz oldu Tuğtekin Bey. Eyvallah. Ertuğrul Bey'im. Bilesin ki Gümüştekin benim baba yarımdır. Aytol'un da ana yarım. Onlara ettiğin her kem söz gelip otağımızı yakar. Bilesin ki sadece bu kez bizim değil, Haymana'nın da otağını kavurursun. Gündoğdu'nun canı yandıkça iki obaya da huzur gelmeyecek. Bilesin. Müsaadenle. Demi günahlarımız için tövbe estağfirullah. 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 El azim ellezi la ilahe illahu huvel hayyul kayyum ve tubi ileyk. Âmentü billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve resulihi ve yevmil ahiri ve bil kaderi hayri ve şerri minallahi teâlâ vel bâsu ba'del mevt. Hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Alptekin kızı Gökçe, Korkutoğlu Tuğtekin'i 10 dirhem altın ve 20 koyun mihri müeccel vermesi mukabilinde nikahına kabul ettin mi? Ettim. Ettin mi? Ettim. Ettin mi? Ettim. Korkutoğlu Tuğtekin, Alptekin kızı Gökçe'yi vaat ettiğin mihir üzerinden nikahlamayı kabul ettin mi? Ettim. Ettin mi? Ettim. Ettin mi? Ettim. Siz şahitler, şahitlik ettiniz mi? Ettik.